Нохчийн маттахь вайн цхьадолу дешнаш хало хуьлу нийса дӀаяздан. Оха гойту чолхечу дешнийн нийса яздар. Дешнаш цхьаьна, къаьстина я дефисца. Цхьаьна яздо керла маьӀна луш шина дашо кхоьллина керла дешнаш. Масала, чимтосург, зудабер. Хьалхарчу дешан орам бац беш керла кхолладелла дешнаш: хандош, дешдакъа. Къаьстина яздо хьалхалерчу дешдекъан кеп хийцалуш елахь: хӀусамнана, хӀусаман нана, жаӀу, жеца Ӏу. Дефисца яздо хьалхарчу дашна керла маьӀна луш, цуьнан билгало гойту чолхе дош: нана котам, буц аре. Шиш цхьаьна лела дешнаш: кочхеча, да-нана, таймаха. ШалгӀа цӀераш: Нурседа, Сайд-Ӏусман. МаьӀница цхьаьнакхета ши хандош: луьйш олуш, вогӀу воьдуш.